सल्तनत उस्मानिया। सल्तनत उस्मानिया के बानी उस्मान गाज़ी एक दफ़ा एक किला को फ़तह करने के बाद इस मामले में परेशान हो गए कि वो मारा जग किला का हाकिम किसे मुकर्रर करे। इस परेशानी के आलम में सर पकड़े बैठे थे कि उस वक्त की रूहानी शख्सियत शेख अदब बाली वहाँ आ पहुँचे और उन्होंने सल्तनत उस्मानिया के बानी उस्मान गाज़ी को उस मुश्किल का हल बताया। तो आइए देखते और सुनते हैं कि शेख अदब बाली ने उस्मान गाज़ी को उसकी मुश्किल का क्या हल बताया। Söyle bana. Kaç şehidin yüreğini söktü? Böyle. Kaç aileyi darmadağın etti? Ey Taht. Konuş. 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 Kaç devletin cehennemi oldu. Kaç devletin cehennem oldu. Sakın ha bana ilişme. Sakın ha benim karşıma çıkma. Sakın ha bana tuzak kurmaya kalkma. Sakın yoksa. İçeri kimseyi almayın dediydim. Taht imdiden belini mi büktü Osman? Korkarım şey. Çok korkarım. Korkmalısın zaten. Ben de bey olsaydım, ben de çok korkardım. Ödüm patlardı. Ciğerim püryan olurdu. Bana mezar olacak taht. Yerle yeksan ederim. Evvel kendi nefsinin hakimiydin. Şimdi bey oldun. Nice nefsin hakimisin. Nice beyin. Alpın, tüccarın beyisin. Kendi nefsine hükmettin. Ya ahalinin nefsi, ya adamlarının bitmek bilmeyen arzuları. Ganimet isteyecekler. Makam mevki isteyecekler. Erzak isteyecekler. Nizam isteyecekler. Huzur isteyecekler. İsteyecekler de isteyecekler. Verirsen ne âlâ. Vermez isen Vermezsem en
kötü ben olurum. Bu sebepten bey her daim yalnızdır Osman Bey. Dışarıdan bakarsın nice hizmetkar vardır yanında. Ancak baş olmaya talip olan, yalnız kalmaya, rıza göstermeye razı olandır. Yalnızlık nedir şeyim? Yalnızlık nedir? Senin için canını verecekler, gün gelir en azılı düşmanın olur. Aynı yastığa baş koyduğun eşin, düşmanınla ittifak kurar. Üzerine titrediğin evladın, gün gelir, beyliği almak için seni cenk meydanına çağırır. Ve nice imtihan Osman'ım. Derman nedir ya şeyim? Beyin şeytanı büyük olur. Bu ezeli düşmandan kurtulmak için uyanık olacaksın. Nasıl olacağım? Gaflete düşmeyeceksin. Nasıl düşmeyeceğim şeyim? Nasıl düşmeyeceğim? Gönül gözünü açarak. O nasıl olacak? Gecelerini tefekkür ve zikirle geçireceksin. Sabah namazı yetmez. Teheccüdünü kılacaksın. Sünnet olan oruçları tutacaksın. Herkes bir verirken sen 1000 vereceksin. Kalbinden dünya süsünü silip atacaksın. Tevhidi incitmeyeceksin. Her daim Kur'an-ı Kerim okuyarak geceni gündüzünü aydınlatırsan uyanık kalırsın. Uyanık kalınca gönül gözün açılır. Gönül gözün açıldıkça konuştuğun vakit, gördüğün vakit, düşündüğün vakit sana ilahi tecelli sağanak sağanak yağmış olur. Senin bu hallerini gören Teban da yavaş yavaş hizaya gelir. Ancak her gülün dikeni vardır Bey Osman. Yiğit Osman'ım. Bu da senin imtihanın olacak. Esas olan o imtihandan başarılı geçmek değil midir? Allah bizi imtihanlardan muzaffer çıkarmayı nasip eylesin şeyim.